Okay, sebelum abang ajar macam mana cara abang pakai SND, macam biasalah abang ajar dulu basic SND yang you guys boleh belajar di luar sana lah. First, you guys kena tahu untuk SND ialah rally, base, and drop. Rally ni dia ke atas, base dia sideway, drop dia jatuh. So for example yang first one ni rally, base, drop. Rally dia naik, base dia sideway, drop dia turun. So yang bawah ni DBR, drop, base, rally. Dekat atas kanan ni RBR, rally, base, rally. Untuk bawah ni drop, base, drop. So dia macam ni lah, dia ada 4 jenis: RBD, RBR, DBR, DBD. Banyak kan nak kena ingat ni. So kita tak perlu nak ingat semua benda ni lah. Nanti abang akan ajar cara yang lebih senang lah. So tadi you guys dah belajar tentang basic SND. Now abang akan ajar cara yang lebih advance lah. You guys just kena ingat, untuk SND dia lebih berbeza sikit berbanding SNR dan trendline lah. Okay, for example dia punya trend. First macam pertama ni dia naik ke atas, ini biasalah uptrend. Kalau dia ke bawah, ini downtrend. Tapi yang kita kenal sebagai sideways sebelum ni, sekarang kita panggil dia base lah. Base untuk SND. So dia macam ni lah. Sekarang macam tadi yang you guys ingat, dia ada rally, base, drop, dia ada naik, and then dia break macam ni, dia ada naik macam ni, dan dia begini kan. So ni kita tak perlu nak ingat lah. Ini kita just biarkan saja. Kita tak perlu nak ingat semua RBR, RBD semua tu. Kita just ingat macam ni. Sekarang ni you guys boleh nampak, ini ialah base, sebab dia sideway dekat area ni. So this one is kita punya base. So kita just buat macam ni. Kalau candle break bawah, kita tunggu retest, then kita sell. Kalau dia break atas, kita tunggu retest, then kita buy. Very simple macam tu. You guys tak perlu nak fikir dia datang dari mana. Dia datang dari atas kah, dia datang dari bawah kah. So you guys tak perlu ingat benda tu lah. You guys just ingat macam ni. Kalau dia break atas, you guys tunggu retest. Bila dia ada retest, you guys buy. Kalau dia break bawah, you guys tunggu retest, you guys boleh sell, dan dia ke bawah lah. So ini cara lebih senang untuk kita trade SND tanpa perlu nak ingat benda-benda yang complicated tadi itulah. Okay, so now SOP untuk SND. Macam biasa, SOP first kita mesti kita buka daily. Untuk apa? Untuk kita tentukan trend semasa. Dan SOP kedua kita buka H4 atau H1 untuk cari area SND. Dan ketiga kita letak kotak. Dia lebih kurang macam SNR tapi dia ada berbeza sikit. Nanti abang akan tunjuk lah. Dan keempat macam biasa tunggu breakout and retest. Dan yang kelima macam biasa juga kita set SL, TP, then trade and forget. That's it. Okay, now abang akan explain satu persatu untuk setiap SOP SND lah. Untuk first SOP kita dah boleh skip lah sebab you guys pun dah tahu macam mana nak baca trend kan. So untuk second SOP ialah kita cari area SND. Macam mana? Dia macam ni. Lepas candle dah turun and then dia buat sideway, ini akan jadi kita punya area SND ataupun base. Kalau candle naik, lepas tu dia buat sideway, ini akan jadi kita punya base lah. So you guys dah tahu macam mana cara nak cari base. Now kita belajar macam mana nak buat, nak pastikan kalau base tu valid atau tidak. Dia macam ni. Kalau candle dah turun and then dia buat base, untuk jadikan this area valid untuk jadi kita punya base, candle yang break kita punya base tu dia kenalah buat satu pergerakan yang besar dalam 50 ke 60 pips. Kalau dia buat satu pergerakan yang besar, then this area akan jadi valid untuk kita punya base lah. Sama macam di sebelah ni, kalau candle naik then dia buat base. Kalau candle yang break lepas tu dia buat satu pergerakan yang besar, then this area akan valid untuk jadi kita punya base. So ini cara kita cari base dan cara untuk make sure base tu valid atau tidak lah. So untuk third step, third SOP, kita just letak kotak lah. For example, candle dah turun, then dia buat sideway, dia buat base. So kita just letak kotak dekat area tu. Kalau dia naik and then dia buat sideway, then kita just letak kotak dekat area tu. Very simple lah untuk third step. Now untuk step keempat, kita punya SOP keempat, kita tunggu breakout and retest. This one is basic breakout and this one is basic retest. Candle break and then pas candle dah break, dia pergi retest. Untuk trendline and SNR, dia punya breakout and retest tu sangat berdekat lah, dia tak jauh. Tapi untuk SND, dia punya breakout and retest tu jauh. Untuk retest tu dia ambil masa lah lepas dah breakout. Dia macam ni.
candle dah buat base, and then dia breakout. Ingat tak tadi abang beritahu, kalau dia untuk base tu jadi valid, dia kenalah buat satu pergerakan yang besar bila breakout. So kalau candle dah turun dalam 50 ke 60 pips, dia mesti akan pergi jauh, dia akan turun jauh ataupun naik jauh. So bila dia dah naik atau turun jauh, dia mesti akan ambil masa yang lama untuk retest. Tapi bila dah retest tu, dia punya penurunan pun kau-kau. So dalam retest tu, lepas dah berlakunya retest, bila dia turun atau dia naik balik, kita boleh dapat dalam 100 ke 200 pips dalam satu trade. So inilah kelebihan SND. Kita kena tunggu lama, tapi hasil yang kita boleh dapat tu lebih hebat, lebih padu daripada trendline and SNR lah. So inilah kelebihan SND. So untuk step kelima, very simple, set SL dan TP. So that's it lah SOP untuk SND. Okay, now abang akan ajar macam mana cara nak letak kotak dekat area SND atau dekat kita punya base lah. So dia macam ni. Bila candle dah naik atas, then ada satu pergerakan turun yang sangat kuat macam 3 candle merah ni. So this area akan jadi kita punya base. Apa sebabnya? Sebab dekat sinilah berlakunya reversal. So apa yang kita buat? Kita just kita start daripada kita letak kotak, kita start dari tempat candle open, tarik sampai ke hujung shadow. So this area akan jadi kita punya base. So ini untuk dekat atas lah. So kalau dekat bawah, macam candle dah turun, and then lepas tu ada satu pergerakan naik ke atas yang sangat kuat. So this area akan jadi kita punya base juga. Sebab dekat this area ada ramai orang buy lah. So this area akan jadi kita punya base. So apa yang kita buat? Kita ambil letak kotak, start daripada di mana tempat candle open, kita tarik sampai ke hujung shadow. So this area akan jadi kita punya base. So ini very simple lah. So kalau for example shadow candle tu terlalu tinggi, dia macam ni for example, so apa yang kita buat, kita just start daripada shadow hujung candle ni sampai ke hujung shadow. Tidak perlu nak start dari macam ni lah, tak perlu nak macam ni, ini terlalu besar. So kita start dekat hujung body candle ke hujung shadow. Sama dengan di bawah lah. Kalau for example ini terlalu panjang, kita just start dari sini, dari hujung body ke hujung shadow. Macam SNR lah, macam tu. So ini ialah cara kita letak kotak dekat SND. Okay, so candle mana yang kita boleh ambil untuk jadi kita punya base tu, dia macam ni. Kalau candle turun, kita ambil candle warna hijau yang terakhir ni, yang the last one. Kalau for example like this, dia turun dan dia naik, so kita ambil candle merah terakhir macam this one, candle yang terakhir. Kalau yang naik tu warna hijau, so kita ambil warna merah yang terakhir lah. Kalau warna merah turun, dan kita ambil candle hijau yang terakhir. That's it. Okay, so apa sebab kita ambil this area and this area jadi kita punya base? Sebab for example ini dekat time frame H4, dekat time frame H4 kita hanya nampak 2 candle. Tapi bila kita pergi ke time frame kecil, for example M5, sebenarnya dalam kotak tu ada candle naik macam ni, and then ada candle naik, and then candle turun, candle naik, and then candle turun, and then berlakunya satu pergerakan candle yang besar. So dekat M5 sebenarnya ada satu base, tapi di this one kita tidak akan nampak dekat time frame besar. Dekat time frame besar kita hanya akan nampak 2 candle. So inilah sebabnya kita ambil this area untuk jadi kita punya base, sebab dekat this area ada berlakunya sideway. Okay, so now kita dah boleh start apply apa yang kita belajar tadi dalam MT4 lah. So now as you guys can see, kita dekat P, GBP, JPY, time frame H1. So kita akan start daripada bawah ni, as you guys can see, candle naik sampai ke atas ni, and then dia buat satu reversal, dia turun, dia buat satu penurunan yang kuat lah. So this area boleh jadi kita punya base, sebab dekat sini berlakunya reversal lah. So macam yang abang bagi tahu tadi, untuk kita letak kotak tu, kita tengok candle hijau yang terakhir, yang paling tinggi. So this one lah. So apa yang kita buat, kita just ambil single line ni, kita letak daripada body open, this one, dekat this area. This area ialah candle tu, candle terakhir ni open, and then kita letak satu lagi dekat area candle, hujung candle. So dia macam ni lah. So ini akan jadi kita punya base. This area akan jadi kita punya base. So sekarang candle dah breakout, macam yang abang bagi tahu tadi, dia akan ambil masa untuk retest lah. So now dia belum retest, so kita tak entry lagi lah. So ini ialah kita punya contoh base yang pertama. Contoh base yang kedua pula dia macam ni.
Nah,